Atu hetan jogadores ne'ebé kualifikadu iha futuru, Asosiasaun Futsal Timor-Leste tau ona planu sei kontinua lansa sentru treinamentu juvenil ba munisípiu hotu, bele identifika jogadores foin-sa'e sira ne'ebé iha prestasaun di'ak, nune'e ba futuru Asosiasaun Futsal Timor-Leste bele prepara ba kompete iha jogu rejionál no nasionál sira. Sekretáriu Jerál Asosiasaun Futsal Timor-Leste hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha edifísiu Xanana Sport Center, Bairru Formosa, Dili, foin lalais ne'e. Tuir Mário Guterres, ba futuru Asosiasaun Futsal Timor-Leste sei kontinua habelar liután sentru treinamentu juvenil ba munisípiu hotu, hodi bele eleva foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade futeból atu halo prátika treinamentu, nune'e ba futuru AFTL bele halo selesaun ba jogadores sira ne'ebé mak iha esperiénsia hodi prepara ba tuir jogu kompetisaun importante sira. Ke kuandu la'o di'ak ke tinan ne'e ita komesa espande ba iha nivel munisípiu sira-ne'e. Ida-ne'e sai baze forte ba ita-nia modalidade futsal, dezenvolve futsal. Ho jogadór sira-ne'e mak sei bele supply ba ita-nia klube sira, sei fornese jogadór di'ak ba ita-nia klube sira. Husi klube sira mak bele kompete di'ak liután ita-nia nivel kompetisaun divizaun primeiru ou segundu. Husi jogadór sira-ne'e mak sei partisipa iha ita-nia selesaun nasionál. Ita hahú di'ak ona, ita iha difikuldade mak infraestrutura. Espera tinan ida-ne'e ho kompromisu ita-nia prezidente foun eleitu, señór Nilton, ita fiar katak bele realiza tan ita-nia infraestrutura indoor. Ida-ne'e bele ajuda tebes AFTL atu bele organiza di'ak liután modalidade futsal iha Timor-Leste. Iha ona inisiativa husi klube balun, husi klube divizaun AFTL ne'e rasik mós atu organiza jogus entre eskola, jogu eskola entre SMA ho universidade iha Dili, ke sei lansa iha tempu badak mós, para bele organiza ita-nia joven sira, talentu sira, jogadór sira husi eskola, bele partisipa iha atividade jogu sira futsal nian. Enkuantu daudaun ne'e, Asosiasaun Futsal Timor-Leste, KFTL, komesa lansa ona Akademia Futsal Juvenil iha kapitál Dili, hodi ajuda fasilita foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade futeból atu halo prátika treinamentu. David Gonçalves, GMN.